Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nangidulinam iti kalugong ko, Mauricio. Di mo makita aya, tinaibitin iti ridaw, bakit? Ay nawaw, asino nga min tinangibaga nga ibitin mo ijay? Tagkaiwaramot nga men. Sa dino aya ti papanam. Ag general cleaning kami ita. Asino ti kadwam? Danana Luisa. Mapanak ta isupay mo ti itad da atangdan ko. Dala daw kan samot tayo. Agalas 9. Mabalin pa'y dayta. Sakto nga alas 9, adda akon iti meeting place me. Pag general cleaningan nyo aya, jelay bakit? Mangrugi kami iti ayanda kagawad ising, aging ga iti batog tayo. Ala. Agawaam nga rudan ti agrubat. Tani, nakababayin ba't ka iti kaduam no maladaw ka? Ado kayo magaya man, Nana Luisa. Nalawa pa yan tinadalusan nyo. Apay nga men, analadaw ka. Naladawak tumot ang nakariing, Nana. Ay nawaw, imbagakmat kan ka ti schedule ti general cleaning tayo. Pasensya kayo, Nana. Insurat yo ka di tinagan ko iti attendance sheet. Awan pa'y mo ti inruarda. Ag-attendance tayo laag, numalpas ti aramiden tayo. Nasaya at mat nga rod no kasta. Irwar mau no, dati kumpay mo di tatulungan na kamay. Adupay ti maruutan. Sako laang tinalak, Nana. Ay nawaw, naladaw ka lang arudan, awan pa'y kumpay mau. Awan extra yo dita, Nana. Ada extra ni Maricel. Saludsudam no awan pa'y tinang bulawd. Kumusta mo't nga idagiti taraken ko apo sa ijay balay? Ay nawaw, awan ti rumbang pagdanagan yo, tadamat ni Tata Simon anang ibilinan tayo. Agawid tayo matlang inton bigat. Iso nga enjoyin nyo kay di bakasyon nyo. Amagando nalipatan ni tatam at pinakan. Ni nanang mat. I-text ko inton madamdama. Dagiti mulak aparyakan sa yuti nga ta. Sinibugan na nga ta. Saanan amasapul amasibugan day jay. Tamatutudo iti lugar tayo itananang. Sa bagay mo't kit di Ag-relax kayo kit di. Enjoyin nyo ti ag-beach. Saan kat adagiti taraken kun mula yo ti sangkadamag yo. Ay nawaw, pinarot mo mataparyaken sayo ti amola ni Mari Esther si Kajelay. When atap no nadalos akitain ti aglawlaw, Nana. Apay matpiman nga inraman mo ti mula iti arubayan dangay. Kas nakunak itayan, tapno nadalos ti aglawlaw, Nana. Ay naapo ka. Sikat ti makaam nga agpalawag no sa pulon dagiti akin mula. Sakto ti makaam mo. Ibagak to anag general cleaning tayo. Ay, makaunget tukit di dayjay. Sapay day ti pangalalaan na itinateng no dagduma. Iso nga rod a general cleaning. Madalusan amin anay wara. Ngam awan matibilin ni Kapitan nga agraman nateng amula iti arubayan ket madalusan. Inraman ko na. Narigat mo't no isupay laang tilislisyak. Na, insupot mo mataugot ti sayuti kan bulong ti parya. Iyawid ko, Nana. Sayang mo't. Sapay naglalang to. Sayang no maibasura laang. Ay nawaw. Isumat lagayam nga inraman mo a pinarawt. Plano mat gayam nga iyawid. Saan Di ka man naglibak. Madlaw mat. Ninanamot. Pangit matlaang nga rod akit kitaan no adda ti mabati aparyakan sayo ti iti batog da, Nana Esther. No agreklamo dangay. Sapay private property mat tinakay mulaan na. Saan nga agreklamo dagita, Nana? Ay sikat ti makaambong agpalawag kadakwada. Jak kayat ti may ramraman dita. Siyakmat nga min.
Asino tinang ibaga ang mairaman kayo ayanana? Awan mo. Adda inyawid ko anateng lakay. Addan si daun ta. Ay nawaw, naglalang tabulong ti parya kan ugot ti sayo tay. Nangalaam ngay dita. Itinagdalusan mi. Agure ka. Naitan samat di parya kan sayo ti amula ni Nana Esther. Wen, isong agpaiso. Ay nawaw, agar aramid kamot bakit? Apay mo't nga inaraman mo pinarot ti mulat ti kaaruba. Wen ata general cleaning nga rod. Di kat nagalas akitaan no adda pa'y mabati. Iso pinarot ko amin nun Saan mo't aruot da ita? Gabuta awan tao iti balay da, kastamot tan tinaramid mo. General cleaning lakay. General cleaning. General cleaning tarupam. Ti ibagam kit de. Talaga anak kurso na da am tamula da. Agsagana ka, ta sigurado abiro kanta da itano agawid da. Sida da ita asiksika. Jak lamay rusok tag sida iti tinakaw. Agimpaki kayo, tagawid tayo, nanang. Nalpasan nakaimpaki ak itaypay. Talaga magagaran kayo ang makakita kadagiti taraken ken mulayo. Ket dual daw lang matadiyo nakita. Isumot nga mintiliw-liwa kanakaw. Anya ti pagluganan tayo ngay. Ag-tricycle tayo, nanang. Aglugan tayo to ije terminal. Agawa am nga rod ti agimpakay. Tatalaga ang makaaw-awid akaon. Wen, mala, panawan kayo pa'y nga rod biit nang. Agimpake akon tapno makaawid tayon. Ay nawaw, nadalus mo ti paraangan nanakaw. Wen nga agpaiso. Diyak matan makita ti paryakan sayo ti amula yun, nanang. Asino mat nga tatinang takaw iti mula. Dua nga aldaw laeng asa anak anagawid. Ita, mapukpukaw matan. Kasaritak to dagiti karuba, nanang. Siya kon ti makisarita, itamot laeng anakaw. Agin na kayo paikit din, nanang. Dagiti mulak nga road anakaw, mapukpukaw damutan. Mano abulan nga inay ay wanak dagijay. Sa ita, takawon dalaan. Ay saan ama balinti kastoy ama paspasama kanakaw. Ag-relax kayo laeng, nanang. No pudno man at tinakaw da. Maduktalan tay tulat ta no asino tinagtakaw. Saan kay ka di abisi, Nana Luisa? Kaya't kayo kumakasarita. Anya ti masapul mo, basang. Amangan no nakita yo, no asino tinagparot itimula ni nanang. Mapukpukaw nga minket. Tika di sayutay, kan parya ti dakdakamatam nakaw. Wen nana, sapsapulan nga min ni nanang. Inayaywanan na piman, jemula na iti manuabulan. Tika aruba yaw ti pagsaludsudam nakaw. Asino ak aruba, nana? Ni Jelay. Amo na ti sungbat ti saludsud yaw. Nag-general cleaning kami nga medi di awan kayaw. No kasta, pinarot na, nana. Diyak kumakayat ti makibiyang. Pinarot na, tapangit ka na wakit kitaan. Ay nawaw, apay mat, arubayan mi mat tinangimulaan ni nanang. Ay, diyak mo iti dayjay ajelay. Mas dawak matla ang idinakitak. Iniawid na paikit di Siguradaw asindada dayjay. Anya? Kumusta ngayon nakaw? Anya timbaga ni Nanam Luisa? Ni Mari Jelay tinang parot iti mulam, nanang. Anya? Idi nag-general cleaning da, inraman na kano apinarot. Saan lang aday ta, Iniyawid na pa'y. Ay, no kasta. Saanan ang maisubli pa'y timulak ang mapukpukaw. Saanan ananang tapinarot damat gaya man. Saan mat aruot dayjay? Panagkunak kat kinurso na daan na timula yun, nanang. Naglalang to ngamin. Ibagam iti dayjay ajelay. Sukatan na timulak at inakaw na. Nasken asukatan na. Tano saan, agapa kami at talaga. Ay, nanang. Siya kung timapan makisarita kadakwada. Ang mga nuan niya pa'y timapasamak kada kayo, no da kayo timapan.
Mabalin nga agsarita ta, Mari Jelay. Si kamot gayam, Clarita. Anya ti masapol mo. Sika kanumat tinang takaw iti mula ni Nanang. Jay pariyakan sa'yo, te kade. Wan, apay mat apinarot mo, kat ammo mat amula dayjay. Pinarot ko tapno saan nga isopay apasal salidita. Nag-general cleaning kami ngamin. Saan adakas no ag-general cleaning kayo? Nga punay kamatan? Iti kasta nga inaramid mo, Mare. Agraman mula iti arubayan, nakidalos mo pa'y. Makaungat ni Nanang iti inaramid mo kadag iti mula na. Kasta talaga, Mare. Damag ko kanukat inyawid mo pa'y. Ha? Amok asindayo dayjay. Awan mo't makitak abulong ti paryakan sayo ti kadag iti ruot ana ornong. Ti kayat mi ita, sukatam no anya ti pinarot mo. Tano saan? Ipulong ka ni Kapitan. Sana may parbon ti kasta ngay naramid mo. Ni, madi amare. Ong naklakit din ni Kapitan. No di mo kayat adumanon ka ni Kapitan ti naramid mo. Sukatam ti mula pinarot mo. Kahit nakasarita matlaang ka day-day-jay ajelay. Wan Nanang. Anya ngay ti kunana. Idi damo, medyo agpatangken. Rasonan na tinaramid na apanang parot kadag iti mulayo. Ngam idi kunak nga iyuman ko kani Kapitan tinaramid na. Kasla nagbuteng mat. Nasayat mat nga raw no nagbuteng. Bareng sukatan na dagiti pinarot na nga imulak. Ay, sayang mat dagijay. Wen Nanang, imbagak mat asukatan na. No anya ngamin at inaknakan na. Tapati dagiti mulak kat pinarot na. Saan matan aparte ti kalsada alininisan dati arubayan tayaw. Dayta nga rudkat Nanang. Mabalin ang naglulukwan na pinarot. Diyakam mo, no adda nga taapal na. Wano talaga ang nagintirisan na lang dagiti mulayo. Amangan kunak no adda amom apangalaan iti similya ti sayote lakay. Anuam ti similya ti sayote? Ipasukat da nga rod ti pariyakan sayote ang pinarot ko. Daytan ti ibagbagakken ka. Tulungan na kumaa. No saan ko kano amasukatan kat dumanon ken Kapitan ti naramid ko. Padasam ti agsaludsod ka iti kalugaran tayo. Dagita addamulan asayote. Amangan no adda similyada. Anusam asukatan ta si kamot piman ti nagkamali. Igatangan naktumot laang iti pariya no agpasentro ka. No apay ngamin na pinarot mo ti mulad ha. Kung nagtumot kan kaidi, sa pulan ni Nana Esther dagita. Dayta nga rod lakay, sapay narigat ti agpatubo. Ay kat anusam tapno masukatan ti tinakaw mo. Sino ngamin tinangibaga aparutam agraman mulat ti karuba? Anya ta imulmulam, Jelay. Pariya Nana. An-anwam. Sukatak kano ti mula da pinarot ko. Anya. Sapay agparigat mat nga rod at tumubo ti pariya Nana. Anya nga tati aramidag. Ang mga umay manin ni Mari Clarita, wano ni Nana Esther kat awan ti maitid ko. Ang mga nukurang ti sibog ti similyam, iso asaan ngagtubaw. Do nga aldawon asaan sibugan Nana. Ay, nawaw ka. Sibugan mo nga minatap no saan ang mamagaan. O sige, kasta ti aramidag Nana. Barang agtubo matan. Inaramid kun ti amin. Nga madimot ti tubo ti pariya lakay. Gumatang kamanan iti similya, tagmula ka iti baro. Ay wanambot ngamin anay baga. Ay, una yun ti kastoy ay. Agaramid ka ti parikot. Sa ita, agreklamo ka akasta. Tulungan nakman lakay. Tulungan naktap no malpasan. Tapno masukatakon ti sayuti kan pariyada. Bisi ak bakit? Kabaalam na ita. Tutukam ngamin. Sana basta imulam kat baybay amon. Ay, una yun ti kastoy. Ano sang mamin Si kamot lang takimbason no apay nga agparparikot ka ita. No anya ngamin tinaknakan mo anang parot ka dagiti mula. Lakay. Agyaman ka pa ikit diya, ta saan da ka ngayon darom. Agyaman ka, ta impasukat dalaang iti mula mo't laang. No daduma lang, siguro ang mga numilultada kan. Adda
Dapat siguro ti isukat di jelay itimulak a pinarot na anak kao. Nag-text itay nanang. Ada ka nun nagtubo kadagiti similya nga imbunubon na. Ngam babasit dapay. Urayan tinapatag. Adda. Alaem, tapno adda manen ti maimula iti arubayan anak kao. Wen, nanang. Ibagak to, taumay na itulod dito'y balay. Wen nas ka nasukatan na dagijay. Apay ngamin anapan na pinarawt. Sapay naglalang to dagiti mulak. Di kay madanagan, nanang. Sigurado asukatan na ti mulay yo. Mabuteng day jay, no agpulong tayo ka ni Kapitan. Ay wen talaga nga ibagakin ni Kapitan no saan na asukatan. No di na kumangamin pinarawt. Di awan kumamot ti parikot na ita. Gonggo na Ala, bayan yun, nanang. Tinapatag ita kat sukatan na. Mula lang day jay, nanang. Mabalin ang masukatan. Panagkunam lakay. Mabalin ka di daytan. Mayat mo't titubo dagiti similya. Mabalinon day ta. Itulod ko nga rudin iti ayan da inton madamdama tapno malpasen. Wala. Itulod mo, tapno saan da nga isingir-singirken ka. Ay, no amukla ang akas ti karigat. Narigat at talaga no di mo amo ti aramidem. Naimbaglaang ang tadaka lakay. Sobrang samot, ta sidlings mo. Wen, sobra talaga. Imulak ti sobra iti arubayan tayo lakay. Tapno saan kun apaginteresan ti mula ti sabali a tao. Kasta, agmula ka mo, tapno adda apitam. Saan kat aday ta mula ti sabali a tao, ti mapan mo takawin. Ay, nawaw! No ammom abasol mo, agpakumbaba ka. Aramidem ti maiparbang, tapno masulbar adagos ti parikot. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.